Baba Goriani Rishui Jeng sok paikang kayang tukulay tonggo kor Raja Raja dong lai pro khajak tonggo Area le koto mana tong tong yang main gate Hang nai wait Hai ang last time pai pro jaga wo dalbu phang hai koto ma tong wan yang thakasa Bishi thangai bishi phayo Baba Goria bo phayo Last year ni hai this year bo ang haino hai Goria mela hai kheba Baba Goria no rugei mwtai mela khlaijak tongo Pitra Kamio Udaipur hingke tabuk thangai tongo last year ro ang thangka ani life ni second time tini bai hingke jeng tabuk thangai tonglayo already 12 ta lai tongka horni hingke norokno phunugan nai tongdi hingke so phai sok paikha iko gari rok parking khlaina o jaga kaisa Iko orot kaisa tuisa tongo wani yakrai khlaijak jeng melawa phai sok paikha belai borok kwbang manrok nugui mankhana hingke last year hingke te kaisa jagao ungo ang jagani bung pogoi thangkata haipano ani blog khlaijak tongo last year ni bo hingke naidi kokborok bangmani joto chini borok mamangno hingke bong borok bo tongo baksa hingke joto tribes ni borok no mix ta hingke iko naidi among kaito mela do obo kaisa kheto se mela hingke mwtai wngmani jaga je Baba Goria no yakung surimani jaga mwtai khlaimani jaga hingkang kaito norokna ang khna salo thangai salni view phunugan nai tongdi Iko norok ani background no nugui mankhana kwbangma phalnok rok tongo mani phallai tonglayo hingke jeng to te srapsa tongkhino thangnai hingke video no paithak jagati nai tongdi khna hingke to salni view phunuknai o mela to khna salo tonglak hingke tini horsa no obo khna phunglai hingke no o mela to pai thangnai haipano khna hingke Baba Goria no je jagao je jagao Baba Goria no boliriwo a jaga khana phungo phunuknai norokno hingke kwbangma thaini borok no phayo hingke kwbangma borok ni no mansa khaijak rok bo pholibayo je Baba Goria no sanmani rok joto success jongbayo hingke a jaga norokno khana phunuk Baba Goria no khulomnani thangai tongo Sari kaham jotono no miyatonor horni mela nugui paikha tini hingke jeng Baba Goria no khulomnani bagui thangai tongo nai tongdi do Raja Raja dong lai pro khajak tongo nai thong dong lara mahabya pa Sari kaham jotono no hingke jeng sok paikha tabuk Baba Goria je jagao mwtai khlaijago hingke norokno phunugano miya to horo phaimani amsik norok kaham ke phunukmalia hingke tabuk bese phunukman je phunukmanchak norokno phunuknai belai no borok kwbang mangnai hingke tini hingke Goria mwtai berainai ta hingke oro je jaga mwtai ngo hingke kami kami berainai tini hoite hingke nai tongdi norok jeng sok paikha kayang tukulai tongo korong kangkai mwtai Gao yang bridge tik thangnai ni borok kwbangma tukulai tonglai go iko bridge khlaijak tongo oke tabuk jeng thangai tongo iko yang go naidi kwbangma Baba Goria ni rishui khajak koyango joto mum rok sokai tonglayo mum dukathi iko miya horo yang side to mela ta jeng phai sok paikha Baba Goria ni
mwtai khlaima jaga Iklayong. Còn ai đi cả cái bà Goria. Nung thode thokjak tokbukur thokjago hinke phaiditini tokbukur mosteng khlailayano tokbukur no kahama ki sogina kha hinke tokbukur bai chana bagai Goria mairung no eiko songnai tabu kukaro tejpata riwi somri winai hasing riwinai thokisa riwinai tabu kukaro Goria mairung no riwinai tei kisa riwinai thapao box sairi kha iko tokbus keibo kisa rinai tokbukur no kahama ki helebui nakha tabu khe tugo tokbukur riwinai som riwinai hasing kisa riwinai thapao boksa risunai awan bo muni sitongkha hingke iko tabukhe mosdeng ni bagai moso yogina kha moso bo muni paikha tokbukur bo mungkha tabukhe mosdeng deng sinai pias rawina kha moso hasing tei kasing mosla iko moso togui tongo moso togui nai tabuka hama ki mix khainai tokbukur no tokbukur mosdeng bahai motom suka iko awang bo nadi kahama ke muni paikha tokbukur mosdeng bai Goria awang thoksuka